Hello student, today I will start a new topic, that is what? Component of a vector. Component of a vector means how to divide a vector in terms of component. কেনেকৈ আমি এটা ভেক্টৰটো ভাগ কৰি লিখিব পাৰোঁ in terms of x axis, y axis, z axis. তাৰ কাৰণে আমি কি কৰিছোঁ? We are considering our x, y and z axis. তোমালোকে অকমান preliminary concept to class 11 ত পাইছিলা 3 dimensionৰ, মই directly 3 dimension কৈছোঁ, 2 dimensionতো ক'ব পাৰোঁ. So ইয়াতে মই ধৰি ললো, this is our x axis, y axis and z axis. O is the origin. তোমালোকৰ অলপ মনত আছে চাগে, x axis, y axis তোমালোকৰ এনেকুৱা হ'ব ধৰা, এটো যদি x axis, y axis হয়, এফালে যদি মোৰ আঙুলিটো থাকে, this is your z axis. They are mutually perpendicular system. এটো system আছে, perpendicular হ'ব। মোৰ পেনটো ধৰতে সিধা হোৱা নাই বাৰু। গতিকে তোমালোকে এতিয়া দেখিলা, মই x axisৰ ওপৰত এটা suppose point ললো a. A is a point with coordinate of the point as 1 0 0. আমি জানো 3 ডাইমেনশনত এনে জেনাৰেলি পইণ্ট এটা লওঁ x y z, কিন্তু এইটো মই অন x axisত লৈছোঁ, গতিকে x 0 0 ফৰ্মত আছে। ইয়াতে মই ইউনিট ডিষ্টেন্সত লৈছোঁ, সেইকাৰণে মই 1 ডিষ্টেন্স লৈছোঁ, বাকীবোৰ 0 0 হ'ব। একেধৰণে y axisত যদি ইউনিট ডিষ্টেন্সত এটা পইণ্ট লওঁ, সে উই হেভ কনচিডাৰ আ পইণ্ট b পইণ্টটোৰ কোঅৰ্ডিনেট কি হ'ব 0 1 0, আৰু একেধৰণে c যদি পইণ্ট হয় এইটো হ'ল 0 0 1। এই তিনিটা পইণ্ট ল'লোঁ। এটা যদি সিহঁতৰ ম্যাগনিটিউডটো 1 হয়, o এৰ ম্যাগনিটিউড, ob বাৰৰ ম্যাগনিটিউড আৰু oc বাৰৰ যদি ম্যাগনিটিউডটো 1 হয়, তেনেহলে আমি গম পাওঁ যে oa ob, মই একদম তোমালোকক ডিৰাইভ কৰা নাই, সিম্পল কনসেপ্ট কিছুমান কৈ গৈছো। তেতিয়া তোমালোকে গম পাবা oa ob আৰু oc এ কি বুজাব, ইউনিট ভেক্টৰ। আৰু আমি ইতিমধ্যে জানোৱে, ইউজ কৰিছো, কিন্তু তথাপি মই আকৌ মনত পেলাই দিছো, unit vector in the direction of x, y and z axis, they are denoted by what? I cap, and in the direction of y axis z cap, and in the direction of z axis this is denoted by k cap. মই এটা মানে কোঅৰ্ডিনেট সিস্টেম ললো, 3 ডাইমেনশনাল কোঅৰ্ডিনেট সিস্টেম লৈছো, য'ত আমাৰ x axis, y axis এনেকুৱা ধৰণে আছে, আৰু z axis মই এটা পেন লৈ দেখাই দিছো ৰবা। z axis তোমালোকৰ এটা মানে এনেকুৱা ধৰণে আছে, this is a coordinate system. সো প্ৰত্যেকটা মিউচুৱেলি পাৰপেন্ডিকুলাৰ, প্ৰত্যেকটা এংগলে পাৰপেন্ডিকুলাৰ হৈছে। সো এনেকুৱা অপোজিট এক্সিছবোৰো থাকিব। তাৰ পিছত তাৰমানে এনেকুৱা ধৰণৰ হৈছে, এটা যদি মাজেৰে সোমাই যায়, দিছ ইজ ইউৰ একচুৱেল কোঅৰ্ডিনেট সিস্টেম, এইটো মাজেৰে যাব লাগিব, দুইফালে আছে। তো এতিয়া মই কি কৰিলোঁ, সেই এক্সিছৰ ওপৰত মই পইণ্ট কেইটামান ল'লোঁ এ বি চি, য'ত এ বি চি মই ইউনিট ডিষ্টেন্সত কনচিডাৰ কৰিছোঁ। সেইকাৰণে এ এক্স এক্সিছত আছে কাৰণে 1 0 0 0 b 0, আৰু জেড এক্সিছত আছে কাৰণে 0 0 1 হৈছে। ঠিক আছে, এতিয়া মই এইখিনি কথাকে ইয়াতে লিখি দিছোঁ। তাৰপিছত মই কম্পনেণ্টত ভাগ কৰিম, তাৰমানে এক্স ৱাই জেড এক্সিছত কেনেকৈ মই এটা ভেক্টৰ ভাগ কৰিব পাৰোঁ, কেনেকৈখিনি মই ডিৰাইভ নকৰোঁ, চিম্পলি মনত ৰাখিবা। ডিৰাইভেশ্যনবোৰ আমাৰ ইমান নাহে এক্সামত, সেইকাৰণে মই ডিৰাইভেশ্যন নকৰোঁ, আৰু চিম্পলি ৰিজাল্টছখিনি মনত ৰাখিবা। চ' ইয়াতে মই কি কৰিলোঁ, লেট আছ টেক দ্য পইণ্টছ a within common bracket 1 0 0, b within common bracket 0 1 0, and c within common bracket 0 0 1. Be 3 points on x, y and z axis respectively. মই ডায়াগ্ৰামটো যি আঁকিছোঁ সেইখিনিকে লিখিছোঁ। x, y, z axisৰ ওপৰত মই a b c তিনিটা পইণ্ট ল'লোঁ। If modulus of a bar is equal to 1, that means magnitude of a bar is o a bar is 1, ob bar is 1, and magnitude of oc bar is also 1, then the vector o a bar, ob bar and oc bar, each having magnitude 1, are called the unit vectors along x, y and z axis respectively. And they are symbolically denoted by what? I cap, j cap and k cap. এইটো কথা তোমালোকে এতিয়া মনত ৰাখিবা। I cap, j cap, k cap হৈছে unit vector in the direction of x axis, y axis and z axis respectively. X axis or I cap, y axis or direction of j cap, আৰু z axis or direction of k cap. এতিয়া মই এটা ধৰা পইণ্ট ল'লোঁ, মই এইখিনি মচি দিছোঁ, তোমালোকক মই চিধা চিধি এটা পইণ্ট লৈ দেখাই আছোঁ। এইটো ইউনিট ভেক্টৰৰ কনচেপ্টৰ কথা গম পালোঁ আমি। এতিয়া ছাপ'জ মই কোঅৰ্ডিনেট ছিষ্টেমত এক্স ৱাই জেড ছিষ্টেমেই লৈছোঁ, তোমালোকৰ কিন্তু এইটো কথা মন কৰা, মিউচুৱেলি পাৰপেণ্ডিকুলাৰ এক্সত তুমি এনেকৈ এক্স ৱাই জেড ল'লেও হ'ব, একো প্ৰব্লেম নহয়। চ' ছাপ'জ পি ইজ এ পইণ্ট উইথ কোঅৰ্ডিনেট অফ দ্য পইণ্ট ইজ এক্স ৱাই জেড, তাৰমানে পি স্পেচত এটা পইণ্ট আছে পি। পি এইটো যে এটা স্পেচত পইণ্ট আছে, এক্সে ৰিপ্ৰেজেণ্ট কৰে ডিষ্টেঞ্চ ফ্ৰম এক্স প্লেন। আমি ডিটেইলছত কোঅৰ্ডিনেট জিমেট্ৰিত পঢ়িম বাৰু 3 ডাইমেনশ্যনত। মই মনত পেলাই দিম তোমালোকক অকণমান, কনচেপ্টটো 11ত অলৰেডি পাইছিলাও। চ' পি যদি কোঅৰ্ডিনেট অফ দ্য পইণ্ট এক্স ৱাই জেড হয়, মই তথাপি এবাৰ জাষ্ট কৈ দিছোঁ, এক্সে কি ৰিপ্ৰেজেণ্ট কৰে, এক্সে ৰিপ্ৰেজেণ্ট কৰিছে তোমাৰ ডিষ্টেঞ্চ, পাৰপেণ্ডিকুলাৰ ডিষ্টেঞ্চ ফ্ৰম এক্স প্লেন, ৱাই ৰিপ্ৰেজেণ্ট কৰে পাৰপেণ্ডিকুলাৰ ডিষ্টেঞ্চ ফ্ৰম ৱাই প্লেন, আৰু জেডে ৰিপ্ৰেজেণ্ট কৰে
perpendicular distance from jet plane. তেনেহলে তোমাৰ যদি এইটো পইণ্টৰ পজিশন ভেক্টৰ যদি r bar হয়, if r bar is the position vector of the point P relative to the origin O আৰু ইয়াৰে coordinate হৈছে xyz, তেতিয়া মই r bar কেনেকৈ লিখো? Let r bar be the position vector of P. তেতিয়া মই r bar কেনেকৈ লিখিব পাৰো? P coordinate to হৈছে position vector of the point P with coordinate xyz. তেতিয়া মই r bar লিখিব পাৰো x coordinate লগত I cap ললা plus y coordinate লগত j cap আৰু z coordinate লগত k cap. তাৰমানে তোমালোকৰ পইণ্টটো যেটো থাকে, তোমালোকৰ যদি পইণ্টটো যদি এনেকৈ থাকে ধৰা 1 2 3, তেতিয়া মই পজিশন ভেক্টৰটো কেনেকৈ লিখিম? 1 I cap plus 2 j cap plus 3 k cap. ইয়াতে xyz আছে, সেইকাৰণে মই লিখিলো x I cap plus y j cap plus z k cap. মই কেনেকৈ লিখিব লাগে কৈছো, কিন্তু ডিৰাইভ কৰিব পাৰি পাৰপেণ্ডিকুলাৰ ড্ৰ কৰি পেলাই, মই কিন্তু সেইবোৰ ডিৰাইভেশ্যন কৰা নাই আৰু। হা, এতিয়া তোমালোকৰ যদি আৰু ম্যাগনিটিউড উলিয়াব লগা হয়, সেইটো ডিৰাইভেশ্যন পাৰি, মই কৰা নাই। হা, ম্যাগনিটিউড অফ দিস ওয়ান পজিশন OP bar, ম্যাগনিটিউডটো মই এতিয়া কেনেকৈ কনসিডাৰ কৰিম? এইটো যদি মই OP bar হৈছে, OP bar পজিশন ভেক্টৰে r bar দিছিলো, ম্যাগনিটিউড অফ OP bar, that means magnitude of r bar, which you can write down it as r. Okay, that is given by formula আমি derive কৰিব পাৰো under root of I cap or coefficient or square plus j cap or coefficient or square plus k cap or coefficient or square. Sum of squares of under root, sum of squares of I cap coefficient, j cap coefficient and k cap coefficient. So that is your magnitude of the vector if it is written in the component form. And one more thing I forget to tell you, that is here you see this x, y and z. These are called the scalar components. Scalar components. And যদি তুমি তাৰ লগত ভেক্টৰ কিটা লৈ লোৱা x I cap, y j cap আৰু z k cap, they are called the vector components. r bar মানে স্কেলাৰ কম্পোনেন্ট হল x y z, because r bar কোঅৰ্ডিনেট টুৰ x y z যদি কোঅৰ্ডিনেট হয়, r bar আমি কেনেকৈ লিখিলো? x I cap plus y j cap plus z k cap. তাতে x y z without factor, they are called the scalar components, আৰু x ৰ লগত যেতিয়া I cap, y ৰ লগত j cap আৰু z ৰ লগত k cap লোৱা, they are called the vector components. এতিয়া তোমালোকে এখিনিৰ পৰা আৰু এটা কথা লিখিব পাৰা, that is the concept of unit vector. ভেক্টৰ জানিলা, ম্যাগনিটিউড জানিলা, গতিকে তোমালোকে ইউনিট ভেক্টৰ লিখিব পাৰা। ইউনিট ভেক্টৰ তেতিয়া মই কেনেকৈ লিখিম চোৱা। Unit vector along r bar, this is represented by r cap, and which is equal to r bar divided by modulus of r bar হ'ব লাগে। এতিয়া r bar divided by modulus of r bar তো মই কেনেকৈ লিখিম? r bar মানে আছিল x I cap plus y j cap plus z k cap, হয়নে? So তাৰ মানে মই ইয়াতে লিখিব পাৰিম, this is equal to x I cap plus y j cap plus z k cap, and my magnitude is given by x square plus y square plus z square. So these three preliminary things we have got, but it satisfies certain results. Now let me discuss those results. So one by one let me discuss those results. এতিয়া মই results খিনিৰ কাৰণে তোমালোকৰ দুটা ভেক্টৰ ধৰি লওঁ। As a result, I'll go to write down all these things. আমি দুটা ভেক্টৰ ধৰি লওঁ। Let a bar is equal to a1 I cap, a2 j cap আৰু এইটো ধৰি ললো a3 k cap, আৰু b bar মানে মই ধৰি ললো b1 I cap, b2 j cap and b3 k cap. Then you see, if I want to get the sum a bar plus b bar, তেতিয়া মই কি কৰিম? প্ৰথমতে মই a বাৰৰ ভ্যালুটো বহাই ললো, তাৰ পিছত মই b বাৰৰ ভ্যালুটো বহাই ললো, and after that I'll just consider the coefficient of I cap, j cap, k cap together. That means here what I'll go to do, I cap coefficient and this I cap coefficient, so it become a1 plus b1 I cap. That's a j cap coefficient one. a2 plus b2 j cap, then a3 plus b3 k cap. This is the sum of the vectors.
Similarly, if you want to get the difference, a bar minus b bar, to be bohai lola. After that, what you are going to do? Just subtract the coefficient. What it has to be kori disu. I cap or coefficient of I cap or coefficient 2 minus korilu. I cap plus dilu tar pisot karon a2 par a2 minus hobo. Tar pisot a2 minus b2 j cap, and after that I'll get a3 minus b3 k cap. This is the second result we have got. That is sum palu ami, difference palu, and after that I'll go to find out the scalar multiplication. Moi the scalar multiplication keneke korim. Number 3. Tumi jodi dhara lage lambda a bar, then what to do? Lambda di tumi a bar coefficient pura multiply kora. So lambda a1 I cap, lambda a2 j cap, lambda a3 k cap. It was scalar multiplication, or multiplication of a vector by a scalar. It actually monotake thoba mo aru ketaman result ase ekta moi derive kori disu yar pura. To jodi tumalkor fourth result, jodi tumalkor a bar aru b bar equal thake, component ki hobo? a1 I cap, a2 j cap plus a3 k cap will be equal to b1 I cap, b2 j cap, b3 k cap hobo. Aru comparing the coefficients of I cap, j cap and k cap, what will get? a1 is equal to b1 I cap or logot I cap coefficient compare kora, j cap coefficient or logot j cap compare kora, aru k cap or logot k cap compare kora. Tetia ami equal hole tumalke ki gom pala tena hole components bur saman hoy. Tar pisot tumalke lambda ebar pala scalar multiplication, ebar ami sao parallel hole ki hoy. Number 5 got palu, if a bar is parallel to b bar, tumalke parallel kotha paisila ki hoy, then a bar can be written as lambda b bar, scalar multiplication. To eta a bar bohai dia, a1 I cap, a2 j cap plus a3 k cap, aru lambda b bar mane ki hobo? Lambda di b bar multiply kora, lambda b1 I cap, lambda b2 j cap aru lambda b3 k cap pala. Tar pisot tumalke ki likhiba ebar compare kora. Comparing what I'll get? a1 is equal to lambda b1, a2 is equal to lambda b2 aru a3 is equal to pala lambda b3. Here pra prottekor pa tumi lambda uliabo para. Lambda is equal to a1 by b1. From here lambda is equal to a2 by b2 aru here pra pala lambda is equal to a3 by b3. Aru gute kita jeta lambda saman hoy, mo upor likhi disu mosipele, tetia moi ki koribo paru? Moi ratios bur equal kobo paru. Tamane moi yar pra gom palu a1 by b1 is equal to a2 by b2 is equal to a3 by b3. Tamane parallel hole ki hobo? Their components are proportional. Eto eta result palu. Tar pisot ami vector joining 2 points keneke korim? Say you have A is a point with position vector x1, y1, z1 coordinate, aru B at a point lolu say x2, y2, say it is z2. Let A and B be 2 points with, then how to represent AB bar? AB bar represent korile mur ki hobo? Pointer pra moi coordinate likhiba paru, position vector likhiba paru. Etia muk ete ki lagibo? PV of B, position vector of the terminal point, minus position vector of the initial point. Etia swa tumalkor terminal point B position vector ki coordinate to jodi etu hoy, etu palu x2 I cap, y2 j cap, z2 k cap, minus A position vector etu coordinate hole xyz hole xi cap, yj cap, zk cap poa, odike etu paba x1 I cap plus y1 j cap plus z1 k cap, eta corresponding term bur minus or formula pra minus kori dia. Tamane ki paba x2 minus x1 I cap, y2 minus y1 j cap aru z2 minus z1 k cap. Teno tumalke eta mon koriba je amar jodi coordinate of the endpoints are given, and if you want to express this one, just the coordinate of the endpoint is given. If you want to express the vector in terms of the coordinate of the endpoint in component form, eta pisor tour coordinator pora agor tour coordinator
সেম কম্পোনেন্টছবোৰ মাইনাছ কৰি দিবা এক্সৰ পৰা এক্স ৱাই কম্পোনেণ্টৰ পৰা ৱাই কম্পোনেণ্ট জেড কম্পোনেণ্টৰ পৰা জেড কম্পোনেণ্ট আৰু সিহঁতক তুমি আই কেপ জে কেপ কে কেপ লগাই দিবা তেতিয়া তুমি ৰিজাল্টছবোৰ পাবা চ' কম্পোনেণ্ট ফৰ্মলৈকে তোমালোকে এইখিনি থিয়ৰী খুব ভালকৈ পঢ়িবা নেক্সট ক্লাছ আইল ডু দ্য এক্সাৰচাইজ ৰিলেটেড উইথ দিছ টপিকছ অ'কে থেংক ইউ